Den Arong ahithi along G+1 market shop kimi kangpu. Den Arong ahithi aphan Den Arong town paman pondet aphi ason ason kachingthur asai keklem kedam pon asonsi Den Arong ahithi along Shyama Prasad Mukherjee Rurban Mission pen lakh 45.65 atangka pen room kep beha bepar ahem kimi kimrang pon patang pon. Lapen laso along RCC ring well isi Den Arong ahithi angkang apharman lakh 4.63 atangka pen semar patang ponsi Jakhong niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi arideng pen ingpu pon. Lapen ansose Den Arong ahithi aphan ason ason kachingthur asai mo keklem kedam ponji aphan chesik ponlo. Halapu town pen kipi ponji ahemso 2.0 sitame Den Arong town keparlo pon kedo-an atum aphan kepalong pon-etji aphan bor-i-pot ponpo pusi EM ahin pen lamchak chipi pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News.